Hello, Zomi u le nau, i dam tak hiam o? Zofai Channel pan khatvei kimuak kik hang ei. Tuni Pu Thang tawh khatvei tukhawm thei kik ding i hih manin ah lungdam mahmah hang ei. Pu Thang zong tuni a manlahna kawmkal panin ah hun hong khen tantan ahih manin lungdamna pulak hang ei. In i kihual hong sawt kik pian ta in ah Pu Thang, koi teng tung ta hia le, Tedim kim teng a kilele lai hia, koi ciang tung ta hia le? I gen ding tam in ah, gen nop la tam kei in ah, i gen ding la tam kei in ah, hong en a kuamah peuh tungah zong lungdamna gen masa nuam pen hang ei maw. Tua le ei a bel tangthu tuanthu a sut hi napi hangin, tulai current news zong, current news te zong et ding kisam zel ci mah ki-en kha in ah, a tua lakah pen ei tua subject pai ni ci leh i gen ding tam lua i cianga, a beisa thute gen kha nawn lo zel i ci leh dah zel i cianga, a beisa thu lam la gen nuam zel. Tulaitak bang ei gam US, i tenna US ah, Minnesota State a naupang khat Kayente, naupang khat kum 12 a pha, US a suak khat e maw. US a suak in US citizen in, kei US mihing a ci kei khat pen, amau a sanga bawlung team sunga kihel khat pen, a team sunga kha nih sung training a kah a kihel khawmte gegu in, a lawmten simmawh in vua huan uh in maw. Tua, tulaitak hot news a, leitung media a kah kei e maw. Tua, kei pen US a suak, US mihing a, a kei koi a pai nawn ding, nang, no pen mikangte hi lo, nai ciang no hia om nawn kei un cih khawng a, amau sang naupang khat le khat peuh kibawl se mawk in khat veivei ciang tua bang om ciang bel leitung policy ahi zong i gam, i omna gamte i naingan i a cini tawng khawng tawh zong tampi hong kisai veve in, tuate ah a koikoi ah leitung bup ah gam tuamtuam a omte bel pilvang taka i om ding a kisam hi mawk in ah, vakkhial takkhial le zong banglo khat tawh i tu i tate pen man le hen khawng a kithuak thei ding hi in, lunghimawh pong ing a, tua kidop huai i ci zong hong gen nuam pong ing e maw. Oh, hi mai, hi mai. A tua kawma hi sandahpiah lungphona a nei a tuamtuamte le sang naupangte kibawlsiatnate khawng a om ciang tuma kum 50 lai khawng a ka neu lai a hong phawk teitei sak dih lai zang e maw. Tua hi na, kong gen thei zel ma banga 59 pan 69 kikal Zangkong a sangkah 69 pan 72 sung Zang, Tedim ah om kikin 73 cianga tan 10, Zangkong ah ong kah in ong cih kong gen dan ma. Tua sungah bel ei neu lai-a i tua dan dekdek zong tampi om ahih cianga tuate tawh kisai pen tawmkhat kei zong ka phutkhak thu tawmkhat hong gen nuam ing en maw. Ko Saint Paul ka tun cil uh a pen a Kawlpau zong a kithei lo hi mawk ahih cianga a Kawlte mahmah in zong hong simmawh veve maw. Hong simmawh ahih cianga Saint Paul a border a ko om kai ve ua. Hong simmawh in ah tua lai-a pen ei zong muan le suan khat mah na nei in ah Henry a cih khat om ahi ve. Henry Tual Cin Lian cin maw. Henry Tual Cin Lian. Lianpi. Ci pen bel Colonel Dal Za Kham tapa e maw. Dal Za Kham. Pu Dal Za Kham i tapa, ei Zangkong a teng masa ten bel Pan Sudan te kici a maw. Ko bel Henry cin, Saint Paul lai-a ko sanga senior zaw ka ute ve cianga. Amah lawmten bel Chin Ji khawng ci thei in ah. Ko pen Chin po ong kici ci lian leng pen pai in vomang pah pai ve. Tua cianga ko pen Chin po ci kha ong kisim ngaw le. Henry aw, hiten ong sim ngaw ei ci leng. Ong vuaksak mangai cia pen sinpi lo mai ei ve maw. Muan khat kinei ei maw. Tua le, kik kik cianga, bang ci dia. Amah zong ko sang a, u zawi ciang a, sang pan a man bai dan ai tam maw. In ko, kei ko unau le tua Pu Khen Za Mung tate pawl, Duaite khawng tawh, Achite khawng tawh ka kah khop lai uh ciang a. Tua ciang bel ei zong i gen dan a, lawm le gual zong kinei thei, mite zong kilem thei ta i ciang a, bangci dia. A mapi dan khat a om thei ta in, lawmte zong i laibu khawng en khawm, ko baisa ci tai dan bawl, tua ciang a bawlung team khawng phuan in, kimawl khawm ci dan ciang bel pawl huai ta e maw. A tua ma pen, ken ka method khat pen bangzah ki hiam ci leh. Kawlte pen, Kawlpau ung zang mai ning in tawm khat pen maw. A kitel zaw. Kawlten Chin pau ung ci leh ken bang ci ding ci ka ngaihsutsut ciang a pen. Amau zong Bama pau ci pai e maw. Tua leh, ken amau Chin pau ci a khat ve ung ci leh ken Bama pau ci a gen e. Tua pen ken Chin pau ci pen na sa lo in a, amau dawng kik leng Bama pau, Bama pau ci leh ei sang na heh zaw mawk e. Oh, amau a ne chet khat pen, Kawlte a ne chet khat pen, tua om hi ci thei kai ciang a. Ei Bama pau ci leng, ei sang a amau na heh zaw mawk ke. Amau a ut lo i tua pen zong pen, zat siam ding kisam e maw. Tua ciang a, hite pen, ka tua ci khit ciang a bang ci, tua ma pen, amau ong simmawh lai a bel, ka neu lai a pen, hi Kawlte pen ong simmawh i leh, ka gol ciang in a vanleng, galkap vanleng hawl ding in a, American a lan suang ding, bom khemang ding in, tua leh, bang ci dia, a Kawlte le American te kisim ding cih peuh a ge, ngaihsun dih lai. A piang thei lo ding thu a hiang ngai a maw. A hiang, a nung ciang a den a ci dan a, Kawl uih teng ci leh, aman en i ci leh, aman Zo uih teng ci leh, en zong Kawl uih te ci dan a gen e. Tua ciang a, ken bang gen lai ka hiam ci leh, ko pen apple maw, panti a ne hi ung, panti i cih pen Chin tawng panti hi in, tua pen vanleng tawh hong kipua hi in, van lein si le panti nga lua, ai na. No pen ngapih ne a mate. Tua ngapih pen bel, bang ci dia, numei tena a nik uh tawh mate. A khe uh tawh a cil ngengek tua ngapihte pen na nek uh no Bama poh a si thi uh te ci e. Tua pen zat hah zo ve. Tua ciang hi nupiten pen zun teh in a tua ngapihte pen no ne hi uh te. Ko pen panti ne hi uh. Panti pen vanleng tuang hi. Ngapih pen vanleng tuang lo hi ci pong e maw. Zawh theithei nang a maw. Zawh theithei nang a tua ci. Tua le lawmte zong amau zong na sa veve. Tua ciang a bang ci lai ke hiam ci leh, tun hiah Ayeyarwady gun khawng na mu hiam mate. Tua hihte pen ia Chindwin gun pana hong pai suksuk ni Ayeyarwady gun hi. Ko ka pu ka pa le ko ka zun ka ek teng uh pen hong luang sukin no a ne a dawn hi uh te ka ci. Tungnung tuh nading kikam kinial na khawng e, tua dan khawng peuh phawk kik bilbel e maw. Tua ciang a, tua le, a Kawlte lak mah, a Kawl dan mah in kici gawpgawp leng peuh, a hoihna ciang khat om hi cih pen mu e maw. Tua le, Saint John ka kah leuleu tak ciang a, kei a, tan 10 a ding a ka pai ciang a, ka khan sung uah thu om ngeingai pen, ka lawmte mah khat un pen, Zomite in misa ne hi ci a gen e. Tua pen ka heh suak in thakhat thu a, a gawl mek pai. Nang koi pan a na thei hiam, mataw. Nang a ti cia na thei kei le tua man gen ken mate. Hi bang a Kawl le Zo kimuh dah na dian na vaihawm ci pong mawk in a gawl dih taka ka meng le ka sianun, ka tanpai sianun, hi ta do, lo ma lo cia nei le cin a. Hong kho kik bilbil in tua tua, hi pan tua bang gen hi, a man laibu a thau tha mate, bangmah lak thei lo piang hi, ki kei ka pate hong gen hi, cih dan a maw. Hong gen, ka cih nopna, tu hun ciang bel, khangthak Kawlte zong bel, amau yin ci zaw deuh ta in, tua bang a, minam vai khawng a simmawhna thu bel kigen lo nawn lo hi ci khat a mu kai ve maw. Hun khat lai a bel ong kimukhial thei banah amau pen, ei pen second class citizen dan khat a ong tuat dih lai zong hi mawk hi na maw. Ei pen a hiai mahmah koih ong mu hi maw, tua dan a ong koih hi na. Tua ciang a, bang ci hiam ci leh, en pen man khawng ah pen nidang lai a i pu i pate puan silh loh khawng a omna mante pen om phadiak in maw. Ahi Mangkangte zong Adam le Eva zong pe a guaktang a om hi mate. Ko Zomite bek puan nei lo a guaktang a om hi tuan lo hi mate. No Kawlte zong tanglai a Kawlte zong puan nei lo mah om veve uh te a kibang hiang khawng khi ci e maw. Tua dan khawng tawh tungtuanna peuh zong zel in tua leh ka khanpihte khat pen Khaingthu a cih khat om ahi ve. Khaingthu i cih bel tua a solo Khaingthu e. Khaingthu tawh ko a ki-it mahmah e. Ko lawm ta hi na. Tua leh Khaingthu tawh om in a ko ka tan 4 kum uh tak ciang a Monywa pan a ka siapa khat un pen, Monywa ta khat hin ka siapa in pen Khaingthu pen, Khaingthu a sam lo, Mister Tatho ci se maw. Mister Tatho, Mister Tatho ci na, Mister Tatho a cih bel, Pamokha Tatho a cih, Bogabida pinya sin Kawlte laka mipil naingan yi tama khat ahi ve maw. Ina tua i tapa ahi ve Khaingthu pen. Tua ciang a ka siapa un pen ama naingan yi u khat ahi cia tua lana naingan yi tui kho zong tampi hong hi le maw. Tua dan teng tawh pai toto ve. Tua pen ka sangkah lai thu khat maw. Tua le ni khat ni ciang a bang om hiam ci leh, hih Sente pen mudah ding cih thu khat pen hong kihilh ngekngek pong mawk e. Tua Sente pen i gam sung nawngkaisak hi, Sente mudah ding, sandah piah ding ci-in ah, tua pen 1967 June kha 26 ni bang hi ta hi, tua June kha sunga. Tua pen Tayeuh Bama yi khen hong piang e. Sen le Kawlte hin tua cianga tua Zangkong pan hong kipan Kawlgam bup ah Sen kimudah in ah, Sen ahih nak leh bangci dia, vo ding, that ding, a neihsa teng uh halmang ding cih dan hi in ah. Tua pen sang pan a ko a kua cih thei lo in ah, Kawlte ko sa a uzote in pen ko a class a class a te sandah piah ding a hong organize uh e, hong si zong uh in. Ko tua pen sang a ten pen, sia ten pen indirect ni tawh phal mawk e. Phal kei leh a siate zong thuak ding dan e, tua phal ahih ciang ko lam tung tua na sang naupang teng hi in, tua pen ko ka hiah ka vei uh ah, bangci dia, khausan khat hong vialhsak e. Hong vialh in, tua pen kitheih nading Sen a kici khempeuh. Ai na. Tua ahih cianga, tua lai-a le tua i ngaihsut kik cianga, a cing-o khempeuh Sen hi mawk. A cing-o teng pen tai ziahziah, lau lua kisa tai mah ngai ve. Tua pen ka cihnopna, tun zong hih tengah pen, ei, mi lama ten pen, ei pen, mi yellow color ci thei uh in maw. Ei pen, Sen hi khang cia amau pen, Sen namdan a hong mu ahih cianga maw. Sen thi dong thil mawk uh cia maw. Khat veivei ciang pen, Asia mite khawng zong cih dan a hong muh ciang pen, mi hai vanglak ten pen, bangcia, hong ngong tat le pen, a kithuak thei ding cih pen, a sawlte i lungsim zui a mate. A gamta ten pen ngong tat thei mawk hi ve. Ei zong tua lai-a pen, i makai ten a cing-o khempeuh Sen a hong musak pong mawk hi maw. Tua pen kidop ding kisam hi ka cihna maw. Oh, hi mai. Tua le, jamin kah to le. 88 lai thu ka gen det ma. 88 lai-a pen, Chin Tanat Kaing Tai Yin ten a, Zangkong ah mi tampi kap lum ahi ve maw, that ahi ve. Tua ciang Chinte hi, Luya in Chinte hi kici den in. Tua pan a Chin Bama a yi khin a piang dektak ahi ve. Oh, hi gige maw. A laisa, tua thu bel, 88 vai i gen ciang zom kik ni na. Ka gen nopna tua dan a maw. Kawlten bel bang ci hiam cih leh, tua kammal maingtai kici maw. Mangtaih ci ciang a, ei pau in bang i tam maw, i hanthot gawp, hanthot gawp ci la hi taktak hi tua sang a, kammal khat e maw, bang ci la, holh thawh gawp ai zong maw. Holh thawh he, zuau bulom tang maw. Tua dan tua pen, naupang te thu tampi ngaihsun thei kei leng pen, a ciang a ciang a lauhuai thei e maw. Tua hang a pen, 88 ye khin ciang a, CNU cia Chin lanpi khat suang a makai a, a kiding lian ei ve maw. Tua mun a pen, ka cih nopna, makai dinna tawh kisai pen, tua pan a, tengansa khat ka ngah pen, bang om hiam cih leh. Tua te yo bama ye khin lai a, makai ang kinei tengin ong sawl pong mawk uh hi ne maw. Ko zang kong a pai in tua yo sin yong khong kihal ziahziah e maw. Tua khit tak ciang a, Lanmadaw a pai in tua Lanmadaw te yo tana te mang pen. A Sente pen la hangsan veve e maw. Tua hangsan in ta in dawn pan a kesuk in a si mang om hi ven. Tua Lanmadaw Tansi kim khong a te ong kihal ziahziah ciang a. Ka et ciang kei mang ka feeling ciang hi pen bel man ken te hi pen ngong tatna mate. A taya lua hi hi ci dan a khansa kai ciang a ko ka lawm te teng li le nga pen ut nawn lo e. Ut nawn lo dai tak a cia kai ve ua. Hi pen, bang e, a dih ka yong mate. Yong dan a kimu tai a. Tua ciang a, i mawh nei lo mi tampi tak pum sih nading, pum thah nading te a pen kihel huai kei hi ci pen i lungsim khat a ngaihsun thei maw. Tua i ngaihsut tak ciang bang om hiam cih leh. Tua lai a ong makaih kua hiam cih ciang a, a makai pen om nawn lo. Mang hiam. Ai na. Kua hiam ka thei lo. Tua pen amah Kawlte i policy i cih tua dan ai ve. Tua Kawlte na hi ta yo bama a ye khen pen a pian nading a policy khat tawh a vaihawm uh ai ve. Ai na. Tua hang a, ei te ye khen ciang a pen makai a din lo phamawh ai cia cia Zomi teng in a khut kilen in ding khawm ni cih ciang a, ama pang a kiding ai ve. Tua ciang a, makai i cih pen Kawlpau a khiatna nam nih ong thuat ta ai ve. Maw. Khat pen Kawlpau in gen leng, cha ra cha, min nau ma nga si de ci ai ve maw. Sumang lel in na nungah kei om hing ci ai ve. Ai na, pawlkhat te lel le, mi si ma nga si de. Nga nau lai, cha ra cha, ci ai ve. Kibang lo ai ve. Ai na. Makai i cih ciang, na nungah kei om hing cih ciang, ei ong holh thawh din, amah a taimang ding, makai pen, i muh, i telsiam ding kisam ai ve maw. Tua le, ei makai i cih leuleu ciang, kei ong ding ning, ka nungah ong zui in la, note tawh a sikhawm dingin ding in cih peng a, makai cih zong pen, nam nih om hi cih pen, i muh thei ding kisam ai. Tua pen ka ing, ka ngaihsut det thu sung pan a maw. Tua ciang a, makai khat in, makai i sep leh, i movement khat pen, a tawp dong pen, i makaih ding kisam e maw. Ei nung ong zuite pen, pum nusiat ding cih bang pen, piang thei lo. Tua pen kei khan yu chet khat ai ve maw. Tua le, meileng buta ka pai ciang a, ko buta gong khaw pai ciang a, ka ngaihsut det khat thu khat, ka phawk den khat om ai ve. Meileng lutang pen hat mahmah in tai zaza kei ding e maw. A nungah a tuai bangmah om kei leh khian nam lo e. Ai na. Tua ciang meileng a tuai in a nungah a tuai pen tuai 10 le tuai 5 bang zom ding e maw. Tuai 10 le tuai 5 bang dawn in lawmte pau le ek teh le nga deih taka a kisa nang mate ama i sep zah zawh ding thasang a tam zaw a hih nop le tua meileng pen a makai a lutang makai in kai zo lo ding ai. Tua i ciang a na khat teitei i sep ciang ei capacity maw, ei tha tawh i hanna tawh ei tawh kituak a i sep khoppi ding mi tawh bangzah kalsuan zo ding hiam cih pen ngaihsut huai hi cih pen Makai i cih pen meileng lutang khat bek tai pen makai kici lo. Aina. Meileng lutang khat in a zawh loh zah dongpi a kaih nop le zong makai kician hi lo. Aina. Tuan lo. Tua khat pen lesson khat ngah dih lai zang kai. Tua khat leadership. Leadership lesson maw, gawng song, gawng song lesson. Leadership ci khong ei a PhD khong a kah lai lo ina, a tua khong la thei hi lo ina. Ken ka mit a ka muhna tung pana, ei bang ci la, kei practical, ka tual theih dan maw. Tua sung pana, tua tayuh bama ye khen maw. Tua thu tung pana ken sanda pianna lungphona te a mate. Koi ci kalsuan ding cih pen ka theih semsemna thu e maw. Ina lungphona masa penpen ka muh bel 62 a Ne Win in ana a teng cianga university sang naupang khempeuh khua sungah sanda pia hong pai kawikawi cianga maw. Tua pena ei a kihel hi nai lo in a ka muh cilna maw. Tua ciang tayuh bama ye khen pen sanda pia sunga ka kihelna maw. Tua cianga 69 khit ciang Tedim a sang sunga lawmte teng tawh sanda pia siate tunga a mantaya ka taung suna maw. Tua khit cianga i Tedim a pen tua Lawm Do Suan tawh ko, Lawm Do Suan in la tampi phuak e, ko sakhawm ngeingai. Tua te bel a kik ciang gen in a. Tua khit ciang la phuak thei gige maw. La phuak thei e. Ama la phuak khat bang Zomi Nam Ni la bang tu dong mah mun khat khat a kisa thei zel e maw. Amah lai a zong siam e maw, lawmpa pen. Tua le amah bang ci dia, aman tua bang ia, naingan yi sa song khong zong, sa dan khong zong a thei maw, lawmpan pen. Tua dan a neu, ka neu lai ua ka thu tawm khat kong gen maw. Tua le Tanchiat sunga ko, tununga ka gensa, Tanchiat sunga i khua i tui i haksatna teng pen la dana, Tanchiat dana a te maw. Tua le i bang om hiam ci le, Tedim a khuakim pana sangkahte pen, sangnaupangte pen antang a kipia i ve. Antang kileisa. Bang hiam ci a khua pana amau, a khua pan ua antang an phel puak nidanga puak in haksa lua i cianga antang lei khuan kipia e. Antang pen haksa mahmah. Tua i kei le amau sangnaupang ta dia pai lo te. Tua i cia sangnaupang ta dinga antang khuetan omin a kileisakin amau sangnaupang ten amau a teka a border song a zong inn sapte zong a huana ne ve. Tua a hun khat cianga antang pen ngahsak lo pong mawk ve. Tua a ngahsak lo ciang ko lungkim lo in sanda pia len hoi zel e, i sanda pia uk dan zong. Tua Tedim zum pia pai ina. Sangnaupang, khuakim sangnaupangte antang pia un cih dana. Hi kei in tua le ko bel a sanda pia a hlung so pawl hi tel le tua hun cianga. Ina tua ka naunu Zalun te bawl ta sanda pia Wandok zum mai a ding ngeingai pen ko tua om khawm ka pute khat uh pen ama tua lai a Wandok hin tun bel a pension lak ciang mangpi nang Ning Zalun hi khawm bang zunga om manlang ciah ciah so ka ci ta ina inn khat a an kuang um khawm khat pen zum kong mai a a khat in pen sanda pia in a khat pen a sui a a kumpi lama om cih dan e maw. Tua dan khawng pen a tui cung khat maw. Man i sak le zong sanda pia kul hi cih dan e maw. Tua dan khawng teng tawh pen a tui cung khat nei ing cihna maw. Tua hi na a tawpna pen bang gen nuam hiam cih leh sanda pia ding lungphona i neih ding cianga pen a makai ten pen ken ko sanda ka pia ding uh cia a tavuan khan kisam e maw. Tua a tavuan khan ten zong pen a tawp dong tavuan i khan ngam ding kisam e. Aina tua mah banga ei a kihel ding ten zong pen hih in bang ciang tung tang tangtungsak zo dingin, hih in ei pen koi cianga kihel ding. Aina, gentehna, i lungkim lohna pen lungphona ciang beka nei ding maw, ci dan e maw. Tua pen ko U Thant vai ciang gen leng, U Thant pen, ko pen, U Thant i kumpite a bawlna pen ko a lungkim lo pawl, U Thant pen respect piak ding, hoihtaka funeral bawlsak ding cih pen ko a deih pawl e maw. A hiang, pawlkhatte leuleu in pen hih U Thant a luang pen, mate, pham dingin ah, mipi tawh a luang a sia zongin ah, a luang tawh kumpi a kiat dong do ding cih dan e maw. Ko sung mahmah zong tua dan a muhna na. Tuate bel, ya, 88 vai i gen ciang, bangci dia, gen kik nin maw. Ina hih kum 50 bang a tun khit cianga, i ngaihsut kik cianga, tua Tayauh Bama Ayekhin a pianna thu pen a nung panin ngaihsun kik le hang maw. 1966 kuma pen Sen gamah Mao Zedong pen powerful mahmah hi ve. Mao Zedong pen powerful mahmah in, Mao Zedong in pen Culture Revolution pi bawl ahi ve maw. Tua Culture Revolution a bawl banah tua lai-ah pen i Sen communist tenah leitung bup pen communist suaksak ding cih dan e maw. Tua ciang democracy ten pen communist gam khempeuh sim ding cih dan a, a kinaksuk mahmah laitak e maw. Tua lai-ah pen ko sang naupangte pen hong kihilh dan a pen communist le socialist gam pen leitungah a zai zaw hi. Hi mawk ahi ve. Tua ciang population zong a tam zaw hi, hi mawk ahi ve maw. Tua hong tuat pen man pong e maw. Tua ciang ni khat ni ciang pen communist le socialist ten leitung uk ding hi cia hong gen ciang a ki-um kei hi mawk ahi ve. Amau i logical pen a tua dan a pai pen i neu lai en tel lo i cia tua dan khong a ki-um thei lai e ve maw. Amau bia lu i la tam zaw, Sen le Russia le tua gam teng khempeuh gawm leng pen communist gam le socialist gam pen golpi gol zaw mah i ve maw. Soviet Russia bek zong neu lo ve. Population zong tam zaw mah i ve maw. Tua i ciang a nidang ciangin a pen sang a pen Manglai kisin nawn lo dingin a Sen lai ai kei le Russia lai a kisin ding hi cih dan nang kihilh pong mawk e maw. Tua mah banga Mao Zedong in pen leitung bup ah amau bangci dia, communist ne che maw, communist gamkekna hong nei uh. Tua a neih mana pen Peking a tan cina, a tan lui zong Kawlpau a kiluin e. Kawlpau ngiat a Peking a tan cin, Kawlpau a kiluin e, wada phian ci mu hi e maw. Zang ngei mai ngen ni dang, Kawlgam om lai. Tua hanga radio neute a kingaih sim cianga, Peking a tan mah a kingaih cianga, kumpite theih ding kilau a kingai e lai e. E lai maw. BBC, VOA le Peking a tan maw. Tua dan ahi ve. Tua le Sen ten pen tua dan ahi cianga, Sen tan zong a pen Mao Zedong a tui khawi. Mao Zedong i philosophy, Mao Zedong i kamgente pen laibu neuneu a tho ina. Tua laibu neuneu a thote pen sanga kihawm ahi ve. Zong a kihawm takpi mah e maw. Kawl lai a zong a kihawm takpi mah. Amau beh Sen ten Sen tua le i gam pen suahtakna ngah ma pen Lewe Chaungta cia maw. Leftist cia i sang naupangte pen a tamzaw pen socialist le communist a tuikhaw pen kinei zaw tek ahi ve maw. Tua hun lai lang mahmah ciu. Tua hun lai a lang. Tua i mana mipi sunga zong pen communist te a tam pen ahi ve maw. Tua communist te a tam pen mah banga pen bang hong hiam cileh, Bogyoke Aung San zong Communist Party a thuaithuai a tuai ni mu ahi ve. Amah zong communist hi e, nidang a maw. A man mah a i gen, a hiang a man pen hih communist tawh pen i policy wada hi ina, i gam suahtak nading pen mate. A policy sang ina cin amah tua communist pana tawp ina, phasa bala phuan ina, tapang suai hi ahi ve. Ka ci nopna. I gam a dingin Gentehna in ah communist ahi zong, democracy ahi zong, ki-ukna party khatkhat, party khat teitei i policy tawh pai ding a i Zomite i nuntakna khangto ding maw? Ahih kei leh, ahi na, a tuate pen tawh kinial loin i minam bup mahmah bangci leng khangto zaw ding hiam cih. Gentehna in ah i bangci dia, Singapore te danin maw? Tua danin zong pen i minam khantoh nadingah a minam khangto zaw ding maw? I policy tawh bangcia uk zaw ding maw cihte pen makaite i ngaihsut huai thute pawlkhat hi cihna maw? Tua le communist te hong hat zaw ahih cianga independent ngah khit a sawt lo a, Pirin, gamsung thautawi dianna hong om kik e maw? Tua i gam hong dian tak ciang a bang hiam cih leh Yangon a soya bek cian in ah Karen maw, KIA, KNU te la hat mahmah, Kayin te la hat mahmah, Bakapa te la hat mahmah. Ahi na. Tua dan a communist te a hat mahmah cianga bang om hiam cih leh Kawl le Kawl in Bakapa Kawlte le U Nu Kawlte pen kipawl in ah i gam pen mualmi teng khempeuh in amau gamtek federal danin hong suakta leh ei Kawl teng sum zaw ding hi ciang Bakapa communist le parliament democracy Kawlte kilemin ei Kawl mah in uk leng hoih zaw lo ding hiam cih policy i gengenna in a policy nei Bakapa te le awkhatte hong kipawl kik uh e maw? Tun gentehna in ah ei mualmi teng khempeuh in ei le ei ki-uk dingin ci-in ah gentehna in ah tu laitak bangin ah Kawl galkapte le democracy a uk Kawl teng mate hong ki-uitui kik mawk le bangci ding ci zong ngaihsut huai e maw? Tua pen U Nu mahmah pen tawlanyi sem a a pusuah khit cianga U Nu pen Kawlgam ah federal ngah nading sangin ah Kawlte i uk nading pen thukim zaw hi ve. Tuate bek a hun a san ciang U Nu tawh ka kimuhna thute damin hong gen kik ning in ah maw? Tuni bel kei gen nopna Tayo Bama a ye khen thu a gen phot hi ve maw? Sen. Tua vai. Tua leh bang hanga piang cih cianga dena i cih dana Kawlgam ah pen antang haksa mahmah tua laitaka. Ne Win ana teng pen 62 in. 62 khiteh kum 5 sunga pen antang haksa mahmah i cianga tawlanyi khat a kipat ding cianga tawngtu le tama le a loh tama maw? Nautang mizawng mite i lungphona pen a pan ang kipan ahi ve maw? A tamzaw pen tua i cia tua na ang kipan le antang haksatna pen a loh tamate an ngawl haksatna i cianga cia seyong a loh yong le tamate i sanda piak mu tawh Ne Win ana pen ke ding pen thei ahi ve. Tua le Sen Bakapa ten tua ana ngah nadinga Mao Zedong te i policy le Bakapa te i luanmu ding a theih cianga Kawl galkap ten pen Tayo Bama a ye khen a phan ti ziau ahi. Tua pen lettui a maw tangthu khat i ngaihsut kik cianga tua i cianga gam khat a pen a koikoi a zong e, i tulaitakin i Iran khong, Venezuela khong ci ai zong a tuamtuam a zong lungphona a neite ai le hi khong a pen a nung pan kuan control a kua tengin handle a vai a i bang ci da kua tengin Mangpau zang mai ne kua tengin background pan control a bang dana play hiam cih khong zong pen theih ding kisam maw? Tua mah banga i gam sung mahmah zong pen aina i khua i tui a zong pen naingan hi i sep ciang tua dana zai taka ngaihsut theihna nei leng pen khialhna om lo zaw hi ci le maw? A diakdiakin pen lungphona, a khiatna nei lungphonate pen koi cianga kihel ding, bang zang ding, bang ciang tung ding cih pen ei khat tek i mate khensat ding e. Tua kei zong ka sih le ka sih hih lungphona pen ka nuntakna khempeuh le ka za khempeuh pia khe ning cih dan i kipiakkhiatna zong tampi om ai ve maw. Tua mahmah lungphona a nei khempeuh pen khial hi ken ci loin zahtak ing a ci kai ve maw. Lungphona a nei ngamte pen zahtak pia ing. Ahi a lungphona a neiten amau bang ciang tawh lungkim ding cih pen amau i ngaihsutna le amau ngimna pen ken theihpih keng maw. Tua le makai i cih ciang a nung pana tawsawn makaite maw. Pawlten mah na nungah kei om ing, mah pai uh, pai uh, seh maw, na nungah kei om ing cih Kawlte i ngaihsutna le na mai-ah kei ding, na mai-ah kei ding ing, kei note mai-ah si ngam ing, ka nung zui in cih ciang makai dinmun pen a khiatna pen koi danin khetek ding hiam cih pen ngaihsut dan ding hi ci. Tua teng gen nuam ing e Mangpi. Aw. Manpha i zak nop ei. တရုတ် မြန်မာ တရုတ် ဗမာ အရေးခင်း i zak kiaukiau hi na. Bang hang lian taktak hiam cih bel kei zong ka theih nop simsim hi in tuni tua a thei kha suak ing ina. Hampha kisai ngei. Lungdam peuhmah ei Pu Thang. Lungdam ei le. Hong etsakte khempeuh zong Topan thupha hong pia hen o. Like le subscribe hong na piaksak lai bu le. Lungdam ei, a kuamah peuh tungah. Lungdam ei. Topa thupha. Topa thupha.